Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu Dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu mau berbagi informasi Terkait benih masa depan petani di tahun 2025 Karena memiliki produksi yang sangat tinggi Dan juga ketahanan terhadap hama dan penyakit yang cukup tahan Produksinya ini bisa mencapai 12 ton loh. Selain itu, ketahanan terhadap kerobohan yang cukup tahan. Biasa orang menyebutnya padi Sedayu. Jenis padi ini memiliki potensi yang sangat tinggi ya itu sampai dengan 12 ton per hektarnya dengan umur 90 sampai dengan 95 hari setelah tanamnya lumayan tinggi juga ya kemudian untuk anakan sendiri ini memiliki anakan produktif 25 sampai dengan 35 batang perupunya dengan tinggi tanaman yaitu 90 cm. Untuk batang sendiri ini cukup besar dan kokoh sehingga tahan dari kerbahan. Untuk jumlah bulir per malainya ini bisa mencapai 250 sampai dengan 300 bulir per malainya. Cukup banyak juga ya. Kemudian untuk panjang malai sendiri ini bisa mencapai 35 cm bentuk gabah sendiri ini besar dan juga panjang. Untuk warna sendiri kuning cerah. Dengan berat per 1000 bulirnya ini mencapai 30 gram per 1000 bulir. Itulah beberapa kelebihan dari jenis padi Sedayu. Yang selanjutnya yaitu padi Ngaos Mawar jenis padi lokal ini merupakan jenis padi yang memiliki produksi yang sangat tinggi bobotnya sendiri ini bisa mengalahkan dari impari 32 yaitu ngaus mawar di mana jenis padi ini diproduksi oleh KSP ya lakok, jamis untuk umur tanaman sendiri ini 95 hari sampai dengan 100 hari setelah tanam kemudian tinggi tanaman yaitu 83 cm untuk jumlah bulir yaitu 250 sampai dengan 300 bulir per malainya bisa dilihat sendiri ini bentuk dari malai kaos mawar untuk anakan produktif ini 23 sampai dengan 30 batang perumpunnya Bisa dilihat sendiri ya Lumayan cukup banyak untuk anakan produktifnya Kemudian untuk batang ini besar dan kokoh jadi tahan rebah ya untuk daun bendera, sudung, kemudian untuk bentuk tanaman ini tegak lurus. Untuk kerontokan sendiri, ini sedang ya, para sahabat. Kemudian dari bentuk kebab, panjang, dan besar, potensi hasil dari aus nah, mawar ini bisa mencapai 11 ton per hektarnya dengan rata-rata hasil di lapangan 8 sampai dengan 9 ton per hektar. Mantap bukan ya? Kemudian untuk bobot per 1000 bulirnya ini mencapai 34 gram ya, lebih berat daripada Impari 32 Kemudian, untuk ketahanan terhadap hama dan penyakit ini, tahan terhadap hama orang batang coklat. Kemudian, untuk hawar daun, bakteri ini agak tahan, dan pengerek batang juga tidak begitu signifikan untuk serangannya yang selanjutnya ini menjadi idola dari para konsumen beras terutama tengkulak gabah ya karena bentuk gabah yang besar dan juga panjang selain itu bobotnya yang sangat-sangat super selanjutnya yaitu pada herang 02 di mana usia tanaman ini 95 sampai dengan 100 hari setelah tanam Untuk anakan produktif ini mencapai 30 sampai dengan 40 anakan perumpunnya Untuk tinggi tanaman yaitu sekitar 100 cm Dengan jumlah bulir permalainya itu bisa mencapai 400 permalainya bentuk gabah sendiri dari pada Herang 02 ini ini besar dan juga panjang untuk rasa nasi pulen potensi hasil bisa mencapai 12 ton per hektarnya untuk berat dari jenis padi ini ini mencapai 33 gram per 1000 bulirnya untuk ketahanan terhadap ringan dan juga toleran genangan untuk perawatan sendiri sangat mudah ini cibatu 06 dimana jenis cibatu ini merupakan padi jenis lokal ya dengan umur tanaman 95 sampai 100 hari setelah tanam untuk bentuk tanaman sendiri yaitu tegak dengan tinggi tanaman 120 cm Daun bendera tegak dan bentuk gabah yang besar warna gabah kuning bersih Untuk kerontokan sendiri yaitu sedang Untuk ketahanan dari kerbahan ini cukup lumayan tahan ya untuk anakan produktif yaitu 25 sampai 30 batang perumpunnya. Untuk jumlah bulir per malainya 200 sampai dengan 300 bulir per malai. Tekstur nasi sendiri pulang sedang dengan bobot per 1000 butir yaitu 30 gram. Sedangkan untuk potensi hasil yaitu 9 sampai dengan 12 ton per hektarnya. Yang selanjutnya galur dari Aceh yaitu 303 AGT di mana padi ini memiliki umur 85 sampai 90 hari setelah tanam dengan jumlah anakan 25 sampai 30 batang kerumunya. Untuk hasil sendiri yaitu 8 sampai dengan 11 ton per hektarnya. Untuk jumlah anakan lumayan cukup banyak ya. Bisa dilihat sendiri. Kemudian yang terpenting yaitu jumlah bulir permalainya ini 300 sampai dengan ada yang 500 bulir permalainya lihat sendiri ya para sahabat nih malainya dengan bulir yang lumayan banyak kemudian untuk nasi sendiri ini wangi bulan ya mungkin itu lima jenis padi pendatang baru dengan produksi yang tinggi dan juga malai yang cukup panjang Selain itu, bobot dari jenis padi ini sangat tinggi, melebihi impari 32. Ini akan menjadi populer di tahun 2025 ini. Para sahabat jangan khawatir karena beberapa petani yang sudah mencobanya hasilnya sangat memuaskan melebihi dari biasanya. Akhirul kalam, Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh, yang selanjutnya yaitu.